Mám se sláinte is fad a bhaith tácht a le méide bathú as Anach Cuain. Mo chrua máireach gach eil is máir, ben is páiste, tag siad sól. A rian an rás de cheap neamhas páras, a dhia ceachastún burt nó trúr. Ach lách a bedális, gan guí na báisteach, is lán na bháid acab scópi ar siúl. Nar mhór an tían os cór na líní a deiceal sínte chúla gín. Scrádach as cuine as gantroch daoine, bhí gruaig a chéire as an chreacht a riint. Bhí bochar iógán ag tíocht an óir, a sína chrochail as a dúirt go cill, ba ag léis a bósta bhí a dóra, a charín an glóide nach mhór an fáil. Baile chláid a bhí na láimhe, ní lig an tágó ba ghuiile níos. Bhín bás go láidir, na thug se cáirde déanmhaach mothir dá go riamh. Bhís an bád is bothú na daoine, scaip na cuirí an ón sa snáb. A dhé nach an sinne bhí an fell mór dianta a léon ar dé go 8 mrá. An siúd de híine se chluis an cuine, tíocht gar tíomhrid sa go réad a bos. Is an lá háirithe, trom, tuirseach, clíte, gan cheola déana ach ag sin na corp. A dhé sa chrís de dul an íbert, a cheanna go fírinach an bocht is an nocht, go páras nífa go dugur sílet ga cléitodíb dar hit fin locht. Los go sléve a scala cléve ar an áit régadar is millián crua. Is somig cléitor a dag se géirgal is a gol as ag négain gach maid an lón. Ní díomháil ólas a chud a dróiad ach mí a mór mís a gusla nui. Se críoch na móran go bothú móran a dag ábhar dólas an Anach Cuain.